Ah, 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 ah. Baby boo. Ah, sweet 16. Damn set. Sugar girl. Mwah. Light of those, how you dey shine. No wonder, no wonder you make the sun dey shine today. Ah, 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 baby boo. Sugar girl. Say you fine. Mwah. Original black diamond. Ah, sweet goat, sweet potato. Sugar girl. You're beautiful. Yeah, hold on. Wetin be the meaning of this rubbish? Imagine. Oh, oh, oh. Wetin be like this? You dey vex me for? I dey under hot sun. Who come still carry this punishment? This human being as punishment come give me. Come, come, come. You don't know who you dey follow talk. Ah. I don suffer. I don suffer for this neighborhood. You no see the kind person wey be say go even send to me. Na this rag from your leg, eh, reach your head. You no fit afford my bag. Now, look me well now. I no get where you dey talk to. You no at all. Eh? See, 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 see. I no come this life to suffer. So you mean you carry your poverty-stricken self comot for here? Nonsense. Rubbish. I don suffer. So I no fit talk to you again. I no follow you talk. Nonsense. There is God o. Poverty self comot for here. You think say you dey wise? Come this life to suffer. Which kind people na dey come meet me this No problem. I hear you. Calm down. Double wahala for dead body. Sure. Madam, do you know who I am? Do you know me? Do you know what kind of person are you? What kind of, oh, now here you come dey. Oh, you never see anything though. I dey talk to you, man, help your life. You dey front sweet 16 like say na you be the diva for the area. Go burn you. Sun go pepper you. Sun go knack you akpaku. Shebi last as you don dey so now. I dey call you, dey make yanga, dey form all kind things. Eh, I'm this, I am that. Very beautiful this. Eh, I come be now. That market na beautiful. Property no be my own. I wan dey use dey phone for people. Shebi I don turn, you don dey sun since, you don dey struggle. Dey find helper, abi na you wan jump enter car. Oh, see me, see me. Cruising fine, doing things. Shebi you go suffer till for you. Man say, oh, are you mad? No, sir. No, sir. No, sir. My friend, how are you? I look so pretty. Say, where are you going to? I'm going to that shopping mall along the road, sir. Yes, to the shopping mall, right? Yes, sir. Oh, open the car for her. Oh, Oga, we no dey go mall. Bad boy. Oh, na Camp 2, Oga. I said we are going to the mall. It's not Camp 2 again. Oga, na Camp 5 we dey go. You are a very bad boy. No, sir. Sorry, sir. Thank you, sir. So you be driver? Eh? You be driver? Poverty. Sorry, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Idiot. It's you that will suffer today. Sorry, sir. Oh. Fine, sir. My friend, beautiful. Shut up. I said be moving. Okay, sir. Oh, how you doing, my dear? You look so pretty. I just love your color now. Oh, okay, why not? You say you are going to the mall. Ah. I'm going to mall.